Tobono ekero ngokoretera amang'ana amaya ase enchera ere y'oboikeranu, korende ritang'ani kegima tiga nakomanyi egati yaria nkwariganeretie. Ekero narenge omochumba o South Mugirango, ebinto napromisete abagirango bionsi pi naikeraneti. Ntochie gosiira oyongo koira obogavana neira y'abasae korwa ase ekaunti ya Kisii. Na tulijua ya kwamba hawa vijana wamekwisha, kumbe ndio wako na bado wanahangaisha watu. Oyokorigia obobunge Nakuru West Andrew Isoe gotigerwa chinkoma chintindi. And through our party, this is what we think, not what they have been telling us, but we start from where they have been telling us. Ekiama ki'Agano koragwa na David Mwaure koraria bene emanifesto yabo. Aya buna naende amange omwanche omorigereria ngokwarigana tosange amo naye goika omoerio ase enchera ere y'oboikeranu ekero ng'enderete gokoinyoria buna nabo gotobwatia goetera ase ewebsite yaito www.ndizitv.or.ke ase ensemo ere ya Facebook na YouTube nigo oratonyore goetera Ndizi TV News nabo iga ase omotandao Twitter tobwatie goetera at Ndizi TV News Erio togenderere gokomanyia amanke. Erieta riane Evelyn Osero, oria tokobwaterana nere koenekia onsi ngoikera are ase ensemo y'eimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Togochaka amaya ye chinsa isato nigo togochaka korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo ase omorwanereria bw'ekerogo ki'obogavana goetera ase ekiama gia Kenya National Congress Manson Oyongo abagakoumerana n'abasae ao ao korwa ase chibunge ao ao ime y'ekaunti ya Kisii abwo baria eira y'ogochia komobwatia naboigo komosiira Koenekia buna nkoira are obobui erio oche koreta amagenderero ime y'ecounty ya Kisii. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nigo twariganeire nomoriki oito Mildred Momanyi. Abarai korwa Gusii baria bakorigia ekerogo ki'obogavana nigo bagenderete kobeka emeroberio bene ase okorigia chikura ase ecounty ya Kisii. Abarai b'abana bodaboda korwa chibunge inye chia Kisii County korwa Kitutu Chache South, Bomachoge Chache, Bonchari amo na South Mugirango nigo baumerana na Manson Oyongo bw'ekiama gia KNC erio koraria komosiira ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'obogavana bw'ekaunti ya Kisii. Implement egento gekorwa ng'a Kisii County Boda Boda Policy. Amang'ana ayio aeresa abe ye interest rate, omoroberi buna tokobogoria abanto baito, omoroberi buna togokora amachori ye chistage. Bono iga twanacha chikari twensi, iga totige ebinto biria bi'ogotaka kekura. Boda boda goika atware a driving licence. Ensemo y'oyongo naerera amagenderero aria arigetie gochia goikerania abamenyi ba Kisii chingaki araegwe ribaga korwa ekaunti eyio buna omogavana o kabere ase eng'ana enene ateba igoro ye chipara naboigo gochia gokeyia ebango. Nimanyete buna more aiga, ngoakana more 300 shillings every day, every month, tari bo? Igo nkorwa from 300 to 90 shillings. Think outside the box. Mobaisa kwerengereria ng'a intwe bono mbodaboda, mbodaboda torabe forever. Eki naki gavana atagete ng'a buna mokomoa ribaga iga ase emiaka etano, kera oyomo oino oikaransete iga nabamita ase ecounty, kera omonto anyore osukire ekewango. Oyokorigia ekerogo ki'obo Women Rep Julie Nyanchama gati y'abaria bande mbaenekia okomosiira Oyongo ase obochori obonene bore bosio. Mheshimiwa Oyongo nabakorere amaya. Ase abarai bonsi pi twaga koragamba tore ebagotebia oyo nere otari gokwana oborimo. Kabatebirie keria abatebirie. Abagira abegwa ng'a omonto omuya noyo ogokoburusa buna okorobia ensu, tari ogokoretera ensu. Baba noito. Nanchete oyongo, naende nkobwatisi tore oyongo egasi buna twabwatisi gavana agaeta na our backbone ninwe abanto baminto ba boda boda. Ase chingaki echi echio nigo oyongo aganirie abanainchi komosika omogavana okorua ororo James Ongwae ase egasi eria akorire naboigo komoa amasikani aye gagochia kogenda anga. Gavana osoka okorire egasi yaye ase aikeire, tiga tomosike ase atigeire nao ngochakera korwa naende gochia motwe. Naende tiga mbatebie mbae nomoake ekura, nintake ekura yaye. Gingoripoteria egeteseni kia Ndizi TV erieta riane Mildred Momanyi. Ekiombe kia abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo baganirie abamenyi b'ekaunti ya Nyamira koenekia obotoereru naboigo omorembe chingaki ense ya Kenya eroche ase obochore obonene bw'omwaka oyega bw'echilifu ibere na merongo ebere na ebere bakoragwa n'omorai obo Brian Kaunda nigo barure ogokurera gochia ase abasae na kobagania koba maiso erio tibatumekwa bobe n'abanasiasa buna enchera eyemo y'ogosegeta chiburaburu anene chingaki chi'emesangererekano ya gesiasa. Nkorokwa Brian Kaunda, omoteneneri bw'ekeombe kia Nyamira Youth Peace and Environmental Ambassadors. Rituko ria rero twabeire togotarera hawa vijana wa bodaboda kuhakikisha kwamba tunaeneza amani. Tunataka tuhakikishe kwamba kaunti yetu ya Nyamira imekuwa ya amani. Siku ya leo tuko hapa stage ya Shivling na Florida tukihakikisha kwamba wana bodaboda hapa hivi wote wanapatikana katika upeo wa kuhakikisha kwamba amani ndio msingi wa katika hii kaunti yetu ya Nyamira. Ase amarieta ane nkorokwa Alfred, more especially ase ekeombe kia boda boda bakondoka riruma, nari ritari narimanyekanete. Igo nkoraakera mo moso I will congratulate youth ambassadors aba bareta eprogram eye ase Florida stage iga iga. Mbare nka tokorabaakera na mbuya mono bachire gotosemia abana youth mbuya mono sana. Eki naki tware gotaka ng'a intwe nomorembe totagete ase Nyamira igaa, naende nare kobaakera mbuya mono sana abana youth youth ambassadors aba mwareta eprogram eye, naende Yeso abaseseni sana. Omwanasiasa oyo nocha omoegerere, nocha omokwane buya buna oramokwane mbuya. Ekero chikura echi chiaere imagine nabo orache onyore ng'a naye bweka otigarete. Ase igo, raria omorembe, tebia abanto bamino twanchane intwe ase intwe, egekora intwe mwanya. Funds for movements, we need money to carry out events and rallies so we are opening our doors for partners, for friends, we, we need friends for Nyamira Youth Peace Ambassadors kwa sababu hii amani tunahitaji hapa Nyamira and beyond Kenya mzima ili tuweze kukuwa na uh, amani kwote kwote. County Commissioner, we are very Inche chairman ya Sifling stage. Egento ekenene togokwanera iga buna youths igoro y'omorembe. Intwe buna abagusii, Kenya engima intwe totang'aine ase omorembe. Naki gekogera nonye ninsirio CS oito igoro aria arendete omorembe. Inche nakobatebia iga, ase okogorwa siringi mia moja mwaburukania omokutano, ebinto ebi mokora pi. Lakini ebinto ebi bigokorwa ase eng'encho vijana biaito mbibwati. Abamenyi korwa ase enyomba y'abatobari eyogotoka ase ebunge ya South Mugirango ime y'ecounty ya Kisii nigo besokirie na koraria bene oria bagochia gosiira ase ekerogo ki'obochumbe ase ensemo eyio. Nigo boigo babere bakomogania omowaziri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Okengo Matiang'i gotiga kobachorera abarai na kobaa ribaga erio bechorere abarai b'okogania kwabo. Mildred Momanyi noroboti orwo ase enchera y'oboime. Amatuko emerongo etato na atano oka atigaire, erio obochori obonene gokorekana ime y'ense ya Kenya ase bono abakoboria ebirogo ao ao bagendererete kweroberia ase ekaunti ya Kisii, siasa nigo egendererete kobwata inse kegima. Ime y'ebunge ya South Mugirango ensemo y'abamenyi korwa enyomba y'abatobori Nigo besokirie na goteba omorai oria baire amagoro ase ekerogo ki'obobunge Doctor Willis Omwoyo ase batebire mbagochia gwancha Doctor Fred Matiang'i kobachorera omorai onde bwensi. Inee! Nkobaboria iga, indi Doctor Willis Omwoyo aetanana agachia agateba ng'a kero kende ande ake ng'a otigire koboria Obo obo MP Matiang'i, tiga ngotebi iga, aye nomwana ominto, noo oiboreire iga abwo esikimu toiboreire iga iga ere botabori. Ki otari goisikera ekiagera abanto aba ogendererete konya gotiringa nabanto bamino. Yaikire ekerengo atagete gotobeka amo, ekero atoseterie oyo atagete tochie komosapoti, ribaga abwenerete gotua advice buna omogaka obogirango naende buna omorai oito twensi, ochire na interest yaye atagete atotebie ng'a naende omoe omoesimigwa Willis Omwoyo, ng'a nabwenerete gosapoti omonto gete. Doctor Willis Omwoyo aonie chinyanya chiaye enchera ende yonsi araonie, tororanere etebe. Tobatebi ng'a intwe tobwate A candidate buna omokabiero okorwa Doctor Willis Omwoyo nigo twagete ekeranya. Omosike Doctor Fred Matiang'i atoe amasikani aito buna abagusii. Naende buna abanto ba Kisii County. Abasae nigo boigo besokire na goteba tibari gochigwancha gotumekwa bobe ase chingaki echi iga. Intwe buna abasae twabeire togotumeka bobe sana. Ekero Simba Arati achaete agoga, nintwe atumeka korama abagavana bande bakorigia chikura buna ere. Inki atagotoera ribaga naintwe buna aba abanto ba Kisii County twechorere omorai totagete? Abasubati nigo nabarobwo bagikeire egekore keria giakorekana Gusii Stadium ase bono bamochirie omosike Simba Arati ase chiburaburu echio. Ekero banyarete koba bagosoka ase engencho y'okoraria, bakanyara koba bagokorerwa bobe na goakwa estadiumu. Bono egento eki ngetogogeti buna omogirango, ngetogecheti. Ekero Simba aratie akonyara koba gagotoma abanto bachie konyara koba bakorwania abang'ina, matiang'i buna aye omorai oito naende ore omotabori, ninki gwakorire? Mosike nomong'ina Martha Karua buna aegwe ekerogo, na intwe abang'ina etoigwete buya. Ginkoripotera egetaseni gia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Ekiombe ki'abagaaka gose Gusii Council of Elders korwa ase ekaunti ya Kisii nigo besokirie na kogikeria egekore keria kiabete gekoenekigwa ase ensemo ya Kisii Stadium chingaki chi'etaro yaye omorai bw'ekiama kia Narc Kenya oyio boigo ore omokonyi o Raila Amolo Odinga omosubati Martha Karua agwo ase chiburaburu chiabete chikoenekigwa komoirera ere gotarua enkwana yaye. Abagaaka abwo nigo batebirie buna korwa kare omogusii nomonto obwate amasikani Na iga amasikani nabwenerete kogenderera koenekigwa ase orogongo rwa Gusii. Yale mambo yalifanyika wakati wageni wakubwa sana katika Kenya walikuwa sehemu hii ya Kisii ni jambo ambalo limetukera kabisa, na kama council tulionelea leo tuje tuweke watu wa Kenya vile mambo yalivyo. Kile kitendo ambacho kilifanyika huko na hasa kwa, kwa mama mama ambaye ametambulika katika Kenya hii kwa njia mbalimbali, tuliona mbaya, na hiyo kwa utamaduni yetu, mama huwezi kutupa mkuki kwa mama, hata uwe, uwe ni wazimu, huwezi kutupa mkuki kwa mama. Hiyo kitendo vile kilifanyika ni ni kitendo mbaya kwetu kwa Wakisii, na tunakiraani, tunakiraani na tunakiraani kabisa vile kilifanyika, yule alifanya, na ikiwa kulikuwa na wengine walikuwa na yeye ama walipanga na yeye, tunawaraani wote na kuwaonya ya kwamba kuanzia sasa council yetu itakuwa ikiangalia kwa makini sana kuona watu wa aina hiyo wasikue kati yetu. Serikali ichukue sheria ya kuona ya kwamba watu kama hawa wamekuwa kando na sisi. Sisi wa Kisii kwa desturi yetu, mgeni akicha kwako, awe mgeni mzuri au mbaya, huwezi kumupiga kwako, huwezi kuleta baraa au mjeruhi au mfanyie matendo mbaya wakati amekuja kwako, na hasa wakati huu, wakati huyu mama alikuja na wengine wanakuja hapa kutoka sehemu mbalimbali. Mgeni akiumizwa kati yenu, hata watu wao mahali alikotoka wataona vibaya, na watu wetu wako kila mahali Kenya. Tunataka tuishi na amani pia. Eh, chusi chusi tuliona vijana wapewe uongozi, alafu na wao waendelee kuongoza na sisi tubaki nyuma, lakini vile naonekana hao vijana wanataka kuchafua hewa ya amani ambayo ilikuwa Kisii tangu kale. Kwa hivyo tunasema wazee wasitoke sana kwa siasa, wabaki hasa si wengi, lakini wabaki na wao waonyeshe uongozi wao mzuri wa Oyo. Oyokorigia ekerogo ki'obochumbe ase ebunge ya Nyaribari Chache, James Kenani, nigo aboririe abaobisa b'ekeombe ki'obochori ne chimbebe IEBC koenekia buna ngokora bare egasi yabo boikeranu na buna ebwenerete. Ase boigo abeire gakoboria abaakchikura bonsi koenekia omorembe chingaki echiga chia siasa. Hapa Nyaribari Chache kwa muda mrefu tangu tupate uhuru mwaka 63 hesabu yetu ilikuwa inafanyiwa huko Keumbu. Keumbu ndio imekuwa headquarter ya Nyaribari Chache, lakini kwa ghafla center hiyo ya kuhesabu kura na kutangaza wale ambayo wameshinda na wale ambayo wameshindwa imeletwa hapa Kibit, na sheria inasema lazima wananchi waulizwe kama wanataka hiyo center ya kupiga hesabu za wale ambao wamepiga kura lazima iandikwe kwa Kenya Gazette, na bila kabla ya kuandikwa kwa Kenya Gazette, wananchi lazima wapatiwe nafasi ya kuongea kama wanataka hivyo. Hiyo ndio kwa kizungu tunasema public participation. Lakini sasa hii ambayo haya maneno ambayo yamefanya hawajahusisha wananchi, kwa hivyo wamevunja sheria. Hatutaki mvurugano, hata kutafuta kura zetu tunataka tutafute kwa amani, kwa upole, tuelezee wananchi, wananchi watu waamue ni nani atakuwa mkubwa wao. Omorai bw'ekiama kia Agano oyoboigore oyoboigo koboria ekerogo ki'oborai obonene bw'ense David Wahiga Mwaure nigo abagakora ase ogosoma emanifesto y'ekiama ekio kia Agano ase abagakoria ira yogochia gokeia amagori y'ebinto chingaki araewe ribaga riokora ense ya Kenya buna omorai ogatano moroberi oyo nigo okorekana ase ensemo ya Nairobi. Omorwanereria bw'ekerogo ki'oborai bw'ense gwetera ekiama kia Agano Party, David Mwaure Wahiga, amo nomokonyi oye Winnie Mtua, nigo babwatoka emanifesto yabo ime y'omochie o Nairobi ase baenekia bagochia kwarorobia obogima bw'Abakenya chitariki kianda omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo ase emanifesto yabo yare goteba The Badilisha Manifesto Change. We shall officially reduce the pay that's paid by Kenyans by 50%. Shall waive tax penalties that will have accrued until the day we are sworn. Nigo boigo aenekia gochia korwania esegi y'obokurumi aiga Kenya ase ateba ense ya Kenya nigo egosiria chibilioni isano kera rituko na tari chibilioni ibere echio omorai bw'ense Uhuru Kenyatta atebete ase amatuko amagega. That in the last 5 years we Kenyans have lost from corruption both the hard and soft. We are distinguishing the hard and soft corruption about Kenya shillings 10 trillion. Our rate of calculation has been 5 billion per day, not 2 billion. That's their figures. Those are the figures that His Excellency the President was told by the people who have been stealing. This is a very wealthy nation. We've got oil, we've got minerals, titanium and others. They speak glowingly about us. We've got potential. We've Nigo boigo agokera kobagati yaborwanereria bane abo baegwa ribaga ase okorigia ekerogo ekio ase nonya nabo amoteba omorai bw'ekiama kia Roots Party Professor George Wajackoyah nigo agenderete kogosoreria ribaga erio. Of these 4 candidates, 2 of them have been there before. They have had an opportunity to deal with the situation which we are talking about, but they didn't. In fact, they are named in it. The Goliath of corruption. The other one, who is more of a joker than a leader, is in the intelligentsia. You know, one never retires from the intelligence. No, you don't. Abarwanereria bonsi nigo basioririe chimanifesto chiabo chingaki Raila Odinga abete omotang'ani akabwatigwa na Dr. William Ruto na Professor George Wajackoyah. So that we bring into being the founding vision and dream of our founding fathers, a dream of justice, uhaki, unity. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Obomo bwa Kenya Kwanza korawa na Doctor William Samoei Ruto oyore omoirurukia ebendera y'ekerogo ki'oboraia obonene bw'ense goetera ase obomo obwo nigo bagendereria siasa chiabo ime y'ecounty ya Meru. Gokwana ase chinsemo ao ime y'ecounty eyio omosike Ruto nigo abagakobariera abananchi chiira chi'amagenderero ye ching'encho ao ao echi ayio arache goikerania chingaki arachorwe buna omoraia o gatano bw'ense ya Kenya. Chingaki echi boigo Ruto nigo arorokana kobagikeria baria bakomomochia Kobwatikana noborai bwaye ase serikali. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nigo twariganeirie na Frida Kerubo. Obomo bwa Kenya Kwanza, bakoragwa nomokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto, nigo bagendereria siasa chiabo ime y'ecounty ya Meru. Harambee! Harambee! Gokwana ase chinsemo aa ime y'ecounty eyio, Nigo akwanera amagenderero aria arache goikerania chingaki chi'oborai bwaye, buna gokinia uchumi, amabaga y'emeremo aase abasae, gokonya aboonchoreria egati y'ayande amange. Meru County. Si ni kweli? Hapa mlikuwa na stima watu 45,000. Saa hizi tumefikisha watu 170,000. Hapa Meru hamkukuwa na hospitali ya ICU. Tumeweka equipment sasa katika Meru Hospital ya shilingi milioni 500. Kubaliana? Hapa hapa Meru tumejenga technical training colleges tano mpya kwa sababu tunataka vijana wa Meru County wapate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine zingine, ndio tuweze kuwapanga na mambo ya ajira wakati tunaenda mbele. Ruto nigo boigo ateba buna nere okonyete omorai bw'ense korosia eserekari, na igo tabwenereti komochigwa. Sasa nyinyi watu wa kuzimia hamujawahi kumpigia kura Uhuru Kenyatta. Hamujui tulimfanya Uhuru Kenyatta awe rais kwa njia gani. We are the ones who made Uhuru Kenyatta president by our campaign and by our vote. You have never voted for him. Na niwaambie hiyo watu wa kuzimia. Kwanza mimi ndio nilifanya campaign kubwa. Nilikuwa naamka mapema, nafanya mkutano tatu kabla rais hajafika, na ni kwa sababu ni rafiki yangu nilimsaidia. Chingaki echio Ruto boigo nigo amomochia omobunge o Suna East Junet Mohamed ase eriogi eriagendereire kobeka eri rigotebekana buna neriaye Ruto buna omochirie komoaka omorai bw'ense. Wacheni utapeli, wacheni hypocrisy. You have no business. Ama ni aje? Ati wanazungusha, wanazungusha sijui wamerekod wapi wanazungusha ati oh, William Ruto sijui alikuwa analazimisha Uhuru Kenyatta awe rais. Hata hata kama nyinyi mungekuwa mimi, mungekubali ati Uhuru Kenyatta atuwache kwa mataa? Na vile tulikuwa tumemsukuma mpaka amepata kiti, ati awachie mzee akitendawili? Kwani sisi ni wajinga? Omokonyi oye Rigathi Gachagua nigo amomochirie Uhuru ase okoreta ogwatananeka, ekio kiagereire rigori ri'ebinto gokina anene mono obosi. Unajua Uhuru wetu Rais Kenyatta tulimpatia William Ruto amsaidie, kweli ama uongo? Siku William Ruto alikuwa anamsaidia Uhuru Kenyatta, unga ilikuwa shilingi 90, kweli ama uongo? Kazi ya Kenya ilikuwa inaendelea, kweli ama uongo? Uhuru akaenda akachanganywa na ile mzee. Frida Kerubo, Ndizi TV. Abarai be chikanisa nabaiga abanasiasa korwa ase orogongo rwa Mount Kenya nabaiga ensemo ya Embu nigo bamomochirie omorai bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Muigai Kenyatta naboigo omokonyi oye William Samoei Ruto ase okoruterana amang'ana atabwenereti egento bateire buna nigo kerarete chisegi ime y'ense ya Kenya. Abarai abwo nigo bamoganirie omosike Ruto naboigo Uhuru Kenyatta gokora okoigwana erio kobeka ense ya Kenya ase agiya. Ya kwamba president anaongea mambo yake na deputy wake anaongea mambo ambayo yanaonekana ni tofauti sana. Katika uongozi ambao tuko nao, ukweli ni kwamba hao wawili walichaguliwa miula miwili ili waweze kuongoza nchi hii. Walianza vizuri na siku hizi vile tunaona ni kama mambo hayaendi vizuri sana. Lakini tunataka kusema mambo haya yakiendelea namna hiyo haifai na haitujengi katika nchi hii, kwa sababu kizazi ambazo tuko nacho, watoto wetu wanaangalia ile mambo vile yanaenda, na sio mambo mazuri ya kwamba watu wawili ambao wanaongoza serikali Wanaongea mambo tofauti sana, kwa sababu serikali ni moja na taifa ni moja, na wao ndio viongozi na ndio tunaangalia katika uongozi katika ngazi zote ambazo tuko nazo katika serikali, na kwa hivyo tungewahimiza tu, hata kama kuna shida ni afadhali isiwe namna ile. Tunaona mambo yakienda kwa sababu hakuna haja uchaguzi ambao inakuja kwa siku moja, watu wanakuja wanaleta maneno mingi, wanachafua amani, na hiyo kitu uchaguzi itakuja na ipite na siku moja, na watu aidha wapende wasipende, kiongozi atakuwa mmoja. Kama kiti moja inachipiganiwa na watu wanne ama tano, kiongozi atakuwa mmoja, aidha ni ya rais, aidha ni ya governor, ni ya senator. Hivyo ndivyo hali iko. Kwa hivyo mimi nahimiza watu tafadhali, katika county hata katika national huko juu, ambao wanaomba viti za president, lazima tuweke amani, kwa sababu amani ni muhimu. Historia imetufundisha ukosefu wa amani inakuwa namna gani. Omuwaziri w'ekibesa Ukur Yatani nigakwanire igoro y'obotumiki bw'ekibesa emensi ya Kenya asikiri ateire buna emiroberio ao ao nebwenate korigererwa erio gokonya ensi ya Kenya kogenderera buya. The Nairobi International Financial Center is expected to provide important avenue for business in Africa to explore the opportunities presented by the African Continental Free Trade Area by facilitating investment and trading in sub-Saharan Africa. We need to run with this. As a leader and with the very many success that we've already registered, the free trade area now, the African Free Trade Area gives us the opportunity to lead the process. And I think this is part of the dream and a facilitator of the same. In particular, NIFCA will focus on green finance, finance financial technology, investment funds, positioning Kenya as the hub for the regional multinational corporations. These are areas of focus. These areas of focus present the best growth opportunities for the continent, as well as the increasing importance of green finance and financial technology in future economic growth. Obwoba nigo bugenderete kobwata abamenyi be county ya Nakuru neye magega ya abakagerwa bekiombe kia Gengela confirm kumutikera chingoma omorwaneria bw'ekerubo ky'obochumbe ase ebunge ya Nakuru West Andrew Soe awase ensemo ya Kaptembwa nigo boiga abantu babere bande babete bagotigerwa chingoma nabo igo chigari isato gosarigwa kobwatikana negekoro ekio. Na tulijua ya kwamba hawa vijana wamekwisha, kumbe ndio wako na bado wanahangaisha watu. Tunasema ya kwamba kwa saa hii tuko kwa police station na tumeongea na DCI, ametuashua ya kwamba sheria itachukua mkondo wake. Nikifuata kifunguo akawa wananipiga pale, na hapo ndio mimi nikachukua basi kifunguo kwa katikati yao tu wakinipiga huku wakisema ya kwamba hii area ni ya mtu mmoja na ni ya kiongozi mmoja anaitwa Rama. So kwa hivyo hakuna kitu yote tutafanya na watatupigia hata mbele ya polisi, na that's why walikuwa wanatupiga kweli, si mchezo. Kijana mmoja kadogo kalisimama mbele yangu namna hii na walitaka kunigonga, ndio huyu Morak alikimbia akasuia huyu kijana, ndio walimgonga namna hiyo, mimi nikarudishwa kwa gari. Mwanchi omorigeria inaro nakwariganiretie ase amaya ye chinsa isato ase enchera ere yobikiranu korende totarakora nigo ntaete komwarigania omoriki oito bwa mang'ana ye chigosori eria atomanyie nara yaya atwariganiretie korwa ase ensemo eywo. Mwanchi omorigeria namange ngwariganiretie tumaeti gose ntimukerie gotiotereria. Nche ne fan ya Chelsea. Chelsea. Yes. Iga Gusii iga Kenya. Ayo ninkomanye baadaye. Oyo nomonto maju mwanchi omorigeria atuoyie ekemanyererio tokoirana ningomanye yagenderete ase ensemo ye chigosori. Ngakiende ngio mwancho morigeria ngokwarigania ngomanya ari agenderete ase ebiti biaito ekerondo che charagire chinsa isato nenusu chiabono botuko. Erieta riane Victor Sultan Obangi. Tochakire ase ensemo ya NSL gose National Super League ase ebinyinano ao ao biagosoretigwe ewikendi eye yaetete. Ekebinyinano eketing'u kabisa egati y'etimu y'abana ba Ngaya Shabana nkiabetete nse chinsemo chiria chia Bomet Green Stadium abwo ase abana ba Shabana baikoretwe chigori gose egori eyemo ase bosa. Omokocha bw'etimu ya gose omokonyi bw'ekocha bw'etimu ya APS Bomet Nigo agokerete obobuya obwo na goteba buna mbare nokwegena ng'a omokia obo nochie kobaenekeria ng'a mbachie gosoa ase eligi ya Kenya Premier League. Kwa majina naitwa kwa majina naitwa Oscar Agwona, assistant coach APS Bomet. We had prepared well for this game and for real the result that tumepata ni vijana kujituma plus Mungu mbele yetu, Mungu anatubeba, tumeng'ang'ana tukapata hiyo results positive, na ni motisha kwa vijana sababu itatusaidia pia wakati tunaenda away, tunaenda away na motisha ya nguvu ili tukaweze kupata results zenye ziko positive away. Tunashukuru God tu kwa hiyo results. Shabana pia ni timu nzuri, wameprepare vizuri. They gave us a challenge na tumekubali challenge yao, ila tu umaarufu wetu ndio na ujasiri wetu ndio umetupatia bao tukaweza kuepuka na pointi tatu. Mechi zetu tumesalia, tunajipanga vizuri, lazima tukaweze kupata ushindi ili tukaweze kupata mwanya Premier League, sababu ukiangalia hapa nyuma timu ziko nyuma yetu ni timu ziko na possibility pia kuingia Premier League. So hiyo challenge iko nyuma, wanatupea hiyo challenge, tunapush tunapush kulingana na venye wanapush nyuma yetu, na tunataka tuweke hiyo gap ili tukaweze kupata nafasi Premier League. Bosiko bosio nonya abana ba Shabana FC baikoretwe ase egosarwa eyio, omokocha obo nigo atebire buna mbare nokwegena ng'a korab kabarabe kobokia gochia motwe mbachie gosoa ase eligi eyio ya KPL. Nonya nabo mokocha oyio nigo airogete na goteba buna eti ekeminano ekio nigo kiagosaretigwe bobe gose nigo erefari yabaete egoli embe gose eyio yairete barabwo kobua. Tiga torore buna omokocha oyio are goteba. Mechi ya leo haijakuwa ngumu vile watu wanataka kuichukulia, but inakuwa ngumu kwa sababu ya match officials. Siku zote tunaongea tuna, tuna na inachukuliwa tu rahisi. Timu kama ina need kupanda, wacha wapande na uwezo wenye wako nao, lakini sasa kama kila wakati itakuwa watu wana complain kuhusu referees na inachukuliwa rahisi, I promote football but game imechezwa, vijana wamejituma. Maana sisi kitu tunajua ni lazima tu fight, tunafightia promotion na tu fight tu kucheza, tunacheza tuna fight promotion, either iwe namba 3 namba 2 iwe namba gani, but ni hapo sisi tunajua tutakuwa. Tunashukuru sana fans kwa sababu anytime wanakuja kwa wingi hivi inatupatia motisha na inaonyesha kuna kitu pia nao wanataka kutoka kwetu, so inatupatia nguvu ya kujituma zaidi. Game next. Amashabiki ao ao baikaranete ase egosori eyio ya Shabana nigo nabarabwo baboretie abana amashabiki korwa ase orogongo rwa Gusii gwesokia ase obonge eri baeneki buna gotiotereria bare chitimu chiabo chianka erio babae omokia banyare gosoa ase eligi enene ya KPL. Gati y'amashabiki abwo nigo nabarabwo batebete buna egosori eyio tiyairetwe ase enchera engiya. Erieta nkorokwa Nsensani, egemo mbuya yarenge lakini egento kiagera totanyora obobui bwa officiating nero yachangia amatokeo twanyora. Okorigereria eplayer ekero bacha gotobeka egori barenge offside lakini linesman taimogeti igoro so that was the mistake of officiating naki kiagera twarusia egame eye. We fight for another day tokabwata egame ya Matata we hope ntowini today. Yeah. This season etimu tobwate mbuya ere na bado ntorarusie hope kulingana ne timu ya last season eye nere fair better and we are targeting to qualify for Premier League. Amarieta ingoroku siabe Job, twataga iga ase omopira oito, twacha korigereria twarwa aria Narok, Masai Mara. Aa omopira oyo iga twacha, twarorire omopira mbuya orenge kabisa, wachezaji baito bachiesire lakini egori twabungu, egori eyio yarenge engiya, Linesman iga aria taimogetie ebendera ekero tore gochiesa. Rero aya amafans aito mocheti, Totete next time moche ase obonge kabisa naende omopira okoba omuya. Game ilikuwa poa, tumeenjoy actually. Next we expect mashabiki watoke nyumbani wafike, ndo timu yetu inacheza vizuri. Let's support them, wanatutaka sisi kama loyal fans, tukae tukifika kila wakati, hata wakicheza mbali tukae tukifika. Bategeri mosi mbuya more twachire game ya rero neba twaitirwe still chigame nchire chitigarete ang'e sita isano iga nabo toise korigia chipoint echi buya buya nonye ng'a twasoire eligi. Iga amashabiki to support etimu neba yarusire rero chigame chinde chionsi chitigarete Mombasa ewiki ende noo tore ng'a chifans to support etimu ebue totagete gosoa eligi eround Gotigana eye. na ayio Shabana chigosori ao ao ase eligi ya NSL nchianyarete koba chikobeta nse ewikendi eye. Egati y'ebiminano ebi biagosoretigwe negati y'etimu ya Fortune Sacco abwo bairetwe obobuya bw'egori eyemo ase bosa chingaki bare kogosoria na Murang'a Seal. Silibwet Lions nigo banyorete obobuya bwe chigori inye ase eyemo chingaki bayeikorete Gusii FC. Vihiga United amo na Naivas Nigo Naivas yairetwe obobui, gose yaagetwe chigori ibere ase eyemo. SS Assad amo na Mara Sugar. Assad ekanyora obobui bwe chigori ibere ase noti, chingaki APS Bomet banyorete obobui bw'ase egori eyemo ase bosa na Shabana buna nagotebia Kibera Black Stars bakabaikora Kisumu All Stars chigori isato ase eyemo, chingaki Migori Youth banyorete obobui bwe chigori inye ase eyemo chingaki Gose ase enoti chingaki bare gosoria na Mombasa Elite. Mwatate akanyora obobui bwe chigori isato ase eyemo chingaki bare gosoria na Muhoroni Youth. Mwanche omorigereria naro ayio nabwate korwa ase ensemo ye chigosori korende ewiki eye iga abana ba nka Shabana ngochi bare kogosoria na Mwatate United. Naende nkwaigwa abwo amashabiki iga ateba ng'a Twesokie ase obonge korwa ase orogongo rwa Gusii, tochie gotioteria etimu ya nka. Chigosoria ki echio ng'ai chigochia Chikare kogosoria? ensemo ya Mombasa. Aha ngagirete ntoche togende naye erio tochie Eh. gotiotereria etimu eria ya Shabana. Kabisa kabisa. Omonche omorigereria ase omoroboro rero, abwo nabo tokoyakorera gose tokoyakera omosumari buna onyancha agochia oteba, korwa ase ensemo eria y'ebimanyererio nigo akorokwa ng'a Joshua Autanyora, nabo ogoenda gotobwatia Ase chinsemo chi'emitandao. Ase ensemo eria ewebsite nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke, ensemo ya Facebook na YouTube tonyore goetera Ndizi TV News, naboigo tweba gotobwatia ase omotandao Twitter goetera at Ndizi TV News erio togenderere gokomanyia amange. Togoakera ng'a mbuya mono ase ogochora korigereria Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii goika rituko ria ankio nigo gwakabeire nainche Evelyn Osero. Erieta riane Victor Sultan. Noigwe obange. Tokoganeria obotuko bore obuya.